Movimentu Jerasaun Kontinuadór Fretilin husu kandidatura sira ne'ebé mak kompete iha eleisaun prezidensiál ba períodu tinan 2022 to'o tinan 2027, labele insulta malu, maibé ho polítika ne'ebé mak edukativu ba jerasaun foun sira. Kestaun ne'e hato'o husi Primeiru Vise-Prezidente MOJEKOP, Aniceto de Carvalho, ba STL iha Salaun Luz Clarita, Bairru Formosa, sábadu ne'e. Jerasaun Kontinuadór Fretilin, ami hato'o mensajen ba lideransa sira ne'ebé oras ne'e daudaun kompete iha eleisaun prezidensiál mai, ami hato'o ba para halo deklarasaun polítika ou edukativu, atu nune'e ami jerasaun kontinuadór ne'e labele, sai ezemplu ba ami, labele iha estrudu tan, problema tan, soran tan povu iha Timor laran tomak, tanba povu tomak Timor durante tinan barak ona terus. Tanba ne'e mak karik lideransa sira ne'ebé ke sira labele halo provokasaun. Nune'e ami labele sai vítima ba lideransa. Iha fatin hanesan, Sekretáriu Jerál MOJEKOP, Faustino Soares, husu ba membru no kuadru MOJEKOP sira labele uza liafuan tolok no minimiza hasoru kandidatura Prezidente Repúblika sira seluk iha média sosiál, liuliu líder rezisténsia sira, no husu mós kandidatura sira bainhira kampaña tenke ho liafuan edukativu. Ami hakarak apela ba ita-nia líder sira hotu, liuliu sira ne'ebé mak iha ona kbiit, iha ona posibilidade para atu kandidatu iha sai Prezidente Repúblika ba eleisaun 2022, 2027 nian. Entaun, ami presiza fó mensajen ne'ebé edukativu para atu eduka ita-nia sosiedade. Katak tuir dalan ida-ne'e mak bele liberta povu. La'ós mai insulta, la'ós ida-ne'e mak halo liu, ida-ne'e mak halo la halo, la'ós ida-ne'e. Maibé, oinsá mensajen ida-ne'e mak ajuda ita-nia povu para atu iha sosiedade ida-ne'e. Emerenciana Pinto, STL News.